fencing lock, ke hang fencing lock. Nili pulu ating divorce tane, apor ke dambam lo, lase nili. Kipuji ke lahan lo. Kado kawita, kacesong into nane ma. Wan lo kisong lasi apang damnanzi. It is a sign of paper nili dakupor po. The greater the difficulty, the greater the victory. Wan lo kisong. Wan lo itong kisong kacicak. Eplang, insur hawe wang sitane. Lada, harlo puya wang sitane. Eking up, isandali ang sitane. Ilitung, kacesong pulante, pitane, rentane. Ilitung, kasong pitnang lima. Ilitung, sumarching hon ma. Tate na sumarching hon pulante. Kacesong along klamlangan. Yaha, हम लोग का कार्बी हम लोग इस वक्त जिला हसार district is a 6 scheduled areas. ये जगह हमारा जगह है और ये जगह 6 scheduled areas सिर्फ ट्राइबल लोग ही रहेंगे और ट्राइबल लोग ही वोट करना पड़ेगा और ट्राइबल लोग ही जो चीज हम लोग मिलना चाहिए और जो सेंट्रल गवर्नमेंट से जो देगा ये 6 scheduled areas जो ट्राइबल लोग ही मिलना चाहिए है कि नहीं? और सुनिए भाई बहनों, please mind it and be careful that this is a 6 scheduled areas. No one can live in these areas if you belong to the non-tribal. 6 scheduled Longri. KHEI Longri. KHEI Longri. Kursin Timong Sar Longri. Bigol Hansen Sar Longri. Sarkari Raphar Sar Longri. Angtong Tikatar Sar Longri. Rajesh Kisor Sar Longri. All Mongolian tribe Longri. All leaders Longri. Women wing Longri. Purina Hippie Longri. KHEI Sar Longri. Minisi Kisong Tipnang Dotipnang Sikame Rentane. Laten Ilitum Langgang Ipulatan Titum Sohang Nanji. Kalau nili lama pitani pan. Nili hang hipunte nang linok. Nili nang halasi nang Eji. Lahat lo, ito magkari ke Article 244A. Lahat lo. Nang nanti, nang gipnate itong Minchipi Panera. Itong kasisang kitang Kilun kitang, emekijang kitang Kichong kitang, kijum kitang Emekijang kitang, kitang Nasa pasi itong Kadyo kalita Tibi Napente, emekijang dia poravelo Kisang dia poravelo Kisang dia poravelo Anong katoke Kisang dia poravelo Pinang melekete Tekete dia pangawe Pinang melekete Tekete dia pangawe Kasi sokong parlo Kasi itong sokong palina Do or die Sitane, rentane Patene ng rentane Pulis hantar itong pereja parve Pulis hantar itong pereja parve Kapera lang pulatante Nilimente Nipulahanet Nali mente Registrado Nang Kasi sumayang katang-tanga po ito Nilipan Nipulahanet Nilipan ng lipo Nang menang tokper Elo po Tongnon लिखो भाई हम जेल का खाना खाएंगे क्योंकि ये मेरी जगह है ये हम लोग की जगह है जब तक आर्टिकल 244 हम लोग सेपरेशन ऑफ स्टेट जब तक नहीं मिलेगा हम लोग आगे लड़ते रहेंगे जेल का खाना भी खाएगा और जेल से हम लोग आवाज रहेंगे तो sedami alami han ajon kidin pela pola ka phele dali alami arona lo chini dada anak kar tik lakala kita ara elo phale ka daga kalu ke siksi dela kita mosa nang budi to ke lasi arjun pamelo na kaso chiputa taduna sa kita duna itong kacha songa bang answer se apna long kalong eto itong hampre dongji Long
Efficiency long live! Long live! Long live! Efficiency long live! Long live! Long live! Efficiency long Look behind the map! No autonomous state! No autonomous state! Six schedule long live! Six schedule long live! Bongo Sena go back! Bongo Sena go back! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Bongo Sena go back! Servant Cape long live! Servant Cape long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! All Karbiang long live! All Tribal unity long live! Karbiang long live! Dimasa long live! Boro long live! Karbi long live! BJP go back! BJP go back! BJP go back! No to the master! Long live! 62 long live! Long live! Long live! 62 long live! Long live! Long live! 62 long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! We want re-election! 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 APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! 62 long live! Long live! Long live! 62 long live! Long live! Long live! 62 long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Jai Kathar long live! Long live! Long live! Jai Kathar long live! Long live!